quién acudir según el síntoma de bruxismo que tienes. Si te duele la mandíbula, puede ser un problema articular. Si te duele la cabeza al despertar, puede tener que ver con el cuello o con el sueño. Si ves desgaste o fracturas dentales, puede haber sobrecarga en los dientes. Si la cara se te ve más ancha, puede haber hipertrofia muscular. Si no puedes abrir bien la boca, puede haber un bloqueo articular. Si hay chasquidos o zumbidos, puede estar involucrado el oído o la articulación. Si hay dolor de cuello o dolor de hombros, puede estar sobrecargada la parte muscular. Te recomendamos compartir este video con alguien que tenga bruxismo y le pueda servir. En el perfil encuentras más videos sobre este tema.